Nangi Supnatagi paukhum amakak ngaibada awaba oiraba Ningjaruba khudingmaksu aremba taraba matamsida aina kari wakhal khalamgani haibado nangdi khangdabara nungaiba khaktamak pamba awababu hainadaba miyoibagi chatnabisida nahaksu yauramgani haiba aina khalli matam chuppada ಲಾನ್ಬದ ತಾದರಲೆ ಹೌರಗದಬ ಥಮೋಯಿಸಿನ ನಂಗೆ ಆಸ್ಥಾಗೆ ಮಗಾನ್ ಅಮ ಸಾಗತ್ಲುಬ ಐಗಿ ಪುನ್ಸಿಸೆ ಇರಾಲ್ ಓಯಿರಮಾಲೆ ತಾಯಿಬಂಗಿ ಜತ್ನಬಿ ಕರಿನೋ ಖಂದನ ಮನಿಂಗ್ ತಮ್ಲುಬ ಐಗಿ ಥಮೋಯಿಸೆ ngasidi mado waza haurasano